2023 di Kole, Lembang Kole Sawangan, Kecamatan Malimbong Balepe, Tana Toraja. Teman-teman, mari kita ikuti dan kita tonton. Peliharalah nyawaku, sebab aku orang yang Kau kasihi. Selamatkanlah hamba-Mu yang percaya kepada-Mu. Engkau adalah Allahku. Kasihanilah aku, ya Tuhan, sebab kepada-Mu aku berseru sepanjang hari. Buatlah jiwa hamba-Mu bersukacita, sebab kepada-Mulah, ya Tuhan, kuangkat jiwaku. Sebab Engkau, ya Tuhan, baik dan suka mengampuni dan berlimpah kasih setia bagi semua orang yang berseru kepada-Mu. Pasanglah telinga-Mu kepada doaku, ya Tuhan, dan perhatikanlah suara permohonanku. Pada hari kesesakanku, aku berseru kepada-Mu, sebab Engkau menjawab aku. Tidak ada seperti Engkau di antara para allah, ya Tuhan, dan tidak ada seperti apa yang Kau buat. Segala bangsa Kau jadikan akan datang sujud menyembah di hadapan-Mu, ya Tuhan, dan memuliakan nama-Mu. Mampirlah dengar doaku. Mampirlah dengar doaku, Yesus Penebus. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Ini saja andalanku, jasaku bagimu. Hatiku yang hancur luluh, buatlah sembuh. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam bagi kita sekalian dari orang kudus. Damai sejahtera untuk kita semua. Sebab Aku ini Tuhan Allahmu. Sebab Aku ini Tuhan Allahmu. memegang tangan kananmu dan berkata kepadamu, 'Janganlah takut, Akulah yang menolong engkau.'" Di badai topan dunia, Tuhanlah perlindunganmu. Sesudah itu, pujian dari keluarga dari Mamuju. Ya Yesus, gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus, gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Dan biar badai menyerang, Tuhanlah perlindunganmu. Pada-Nya kau tetap tentram, Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus, gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus, gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Keluarga dari Mamuju. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Tuhan tak pernah janji langit selalu rata, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru. Tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan-kah, ketelanjangan-kah, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniaya-kah, penderitaan-kah, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau Yesus sahabatku. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniaya-kah, penderitaan-kah, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau Yesus sahabatku. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau Yesus sahabatku. Alumni SPG Kristen Rantepao. La kupokada sidi', kumua iate almarhumah Nursia Liku ba'tu mama'na Iwan, saya satu kelas dari kelas 1 sampai kelas 3 di SPG Kristen Rantepao. Dan kami alumni SPG Kristen Rantepao sampai sekarang ini tetap punya komunitas dan moi sikambellangkan. Ada yang di luar negeri, ada yang di, pokoknya berada di seluruh Nusantara, tetapi kami tetap saling menyapa melalui WA grup komunitas kami, alumni SPG Kristen Rantepao. La kukua, Iatu kami mamali'ikan sebenarnya semua alumni SPG Kristen Rantepao mamali' la rampo lan te banua rumah duka, tetapi karena sikambellangkan, iamoto nabenna' kesempatan ba'tu napercayakan sahabat-sahabat saya dari keluarga besar alumni SPG Kristen Rantepao, kumua kamu bangmo uwakileiki', miparampoangki' salama'ta lako to balu sisola anak sia mintu' keluarga. Sungguh kami alumni SPG Kristen Rantepao sangat merasa kehilangan, berduka cita atas terpanggilnya saudara kekasih kami, sahabat kami, Nursia Luiku dari tengah-tengah kami. Sedikit saya mau informasikan bahwa Nursia Liku ini, almarhumah ini, adalah pribadi yang sangat menyenangkan. Beliau adalah seorang sahabat kami yang sungguh-sungguh sangat peduli. Nursia ini sangat disayang oleh guru-guru kami dan teman-teman kami. Ullendu'i kesempatan iate kupalaku lako Ambe' sola Iwan, den tu sidi' pa'uai matanna alumni SPG Kristen Rantepao. Seberapapun itu, ini adalah tanda kasih kami dari keluarga besar alumni SPG Kristen Rantepao. Kupalaku lako Ambe' sola Iwan. Jadi Ambe', iate sidi' tanda mamali'na jomai kami alumni SPG Kristen Rantepao. Moiraka nasi'dik, apa iamo te tu tanda mamali'ki, kikua matoto'komi sisola Iwan, napasakkekomi Puang. Turu'kan ma'uai mata, bahkan napomapa'di' keluarga besar alumni SPG Rantepao, apa tae' kibisa rampo nasang, aku manna ritu mewakili teman-teman. Kutolepi, kukua iamo te tu tanda. Sebelah sana. Mamali'ki, oh, iamo te tu Iwan. Iwan, Iwan hadap sini. Tanda mamali'ki, Iwan, Iwan harus kuat, kuat di dalam Tuhan. Tuhan yang akan menjadi mamanya Iwan. La'biraka lako Ambe', saba' kamu bangsiamo la mennambe', mennindo' lako Iwan. Salama', napasakkekomi Puang. Iya. Jadi iamo to tu tanda pa'uai matangki, selamat jalan sahabatku Nursia Liku. Engkau sahabat kami yang tidak akan pernah terlupakan. Kami mengasihimu, tapi Tuhan lebih mengasihi kamu. Nursia Liku, sekalipun kamu tidak ada di tengah-tengah kami, tapi semua kesan, semua yang terbaik yang pernah kita alami tidak akan pernah hilang dari ingatan kami. Selamat jalan, Tuhan Yesus menyambutmu. Kurre sumanga'. Ko kita sola nasang tu rampo lan te rampang ma'uai mata, den te naparampo anakki, siulu'ki, jomai alumni SPG Negeri Kristen Rantepao, sahabat dia, terutama ini ibu ini adalah sahabat balingku mulai dari SPG sampai tamat SPG. Lu jomai kami atas nama saya sebagai tobalu dengan anak, bahkan seluruh keluarga, baik dari Mamuju maupun dari Rindang Allo, mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas turut berduka cita pada hari ini. Sekali lagi, kiranya Tuhan tetap memberkati kita semua, dan terima kasih kepada anak kami dari alumni SPG Kristen Rantepao. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih dan selamat kepada kita semua. Tuhan memberkati. Amin. Kami dio mai Ikatan Penyuluh Keluarga Berencana Kabupaten Tana Toraja. Saya sebagai ketua di Tana Toraja mewakili rekan-rekan kami, baik yang hadir saat ini maupun yang tidak hadir, kembali menyampaikan duka cita yang dalam kepada orang tua terkasih. Na den te tanda mali'na te siulu'na, siulu'ki Ibu Nursia, dandi tatiroi dio mai buda sidi'na, pa iamo te tu kamamalirangki sola nasang. Mamali'kan turu'kan mapa'di' tu apa mirasakan tomatuangki sola anakki Iwan. Marakoki kua tabe'. Dennopa na tontong tu Puang Matua pamatoto'komi, na passakekomi ullengkai tu katuoan sitarru'na. Kurre sumanga', kada mata. Ya, tu tole pa ma'kurre sumanga' sia ma'pole parai langngan olona Puang Matua, belanna te teman kerja atau sependeritaan ibu, istri saya, Nursia Liku, saya sangat-sangat berterima kasih atas dukungan dari teman-temannya sepekerjaan penyuluh di Kabupaten Tana Toraja. Mulai dari kami masuk di Makassar, singgah juga di Makassar, di Rumah Sakit Wahidin. Demikian juga di Tana Toraja, sudah berapa kali kami masuk rumah sakit, datang juga menjenguk kami. Tapi ke semua itu, kami tidak mau bisa membalas apa pun kepada ibu bapak dari Kabupaten Tana Toraja. Hanya dari kami keluarga besar mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Kiranya Tuhan tetap memberkati kita semua. Tuhan doakan kami, kiranya ini dapat kami tidak bisa membalasnya, hanyalah Tuhan yang membalasnya kepada kita semua. Kira demikian, terima kasih. Sumanga' tu wattu dipadu lako aku, la umparampo sangbuku duang buku kada, dolo jolo kukua, mekatabe'kan lako mintu' rumpun keluarga, tu napebatang lembang te pa'di', belanna kamaleanna te balinni, indo'ni, siulu'ta, tu natabe' ampang tu mampata lan Puang. Tabe' lako olona Bapak Pendeta lan mai Jemaat Sion Malimbong. Tabe' lako Bapak Pendeta, lu jong mai Jemaat Betlehem Parappo. Sia tabe' lako mintu' majelis lalanna Jemaat Sion Malimbong, la bu'tuna jomai pira-pira minang. Sia tabe' lako to ma'parenta lalanna te tondok, la jong mai Kole Barbatu, Palembang, tabe', la lolo'na mai Kayosin, Palembang, kukua tabe', sia tabe' duka lako Dinas BKKBN, tu rampo duka urrasakan te pa'di' nalan keluarga. La'birkan katabe'na lako mintu' kupotomatuanna, torroan indo', torroan ambe', sia tabe' lako kita mintu' sola nasang, tu rampo marinting lan te kulla' to marassan. Wakkele'nai to ma'parenta, atau pa'tondokan masyarakat Lembang Kole Sawangan, kikua ma'kada, turu'kan mapa'di' ba'tu tumangi' urrasakanni. Belanna iate balimmi, ba'tu indo'mi, siulu'mi, ba'tu kakammi, tu nakabe ampangmo tu tumampata lan mai alla'-alla' napa'rapuan, dennopa na Puang tontong urrinding pala'ki' nallu mintu' allo katuoanna tu to natampe te siulu'ta. Tole pa kukua mewakili masyarakat Lembang to sangkaturu' kan mapa'di', ke pa'di' melami lan te kulla' to marassan. Kurre sumanga'. Kurre sumanga' tu kesempatan disorong lako kami keluarga, ungkokoran te diona mamarammata. Dolona kukua ma'kada, salam sejahtera buat kita sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Tabe' lako olo mala'bi'na Bapak Pendeta, Jemaat Sion Malimbong sisola Majelis Gereja, duka pendeta tu bu'tu jomai ba'tu pira-pira inan. Tabe' lako olo mala'bi'na to ma'parenta lalanna te Lembang Kole Sawangan, la bu'tunna jomai ba'tu pira-pira inan. Tabe' lako olo mala'bi'na siulu'ta ba'tu bu'tu lu lan mai kantor BKKBN tu ma'joren totemo. Sia tabe' lako kita mintu' massola nasang, tae' kupasela rinding kupaleko' na mananga banua. Lu jomai kami keluarga tena tidukunni te diona mamarammata, bunga'na la ma'kurre sumanga'kan lako Bapak Pendeta Jemaat Sion Malimbong sisola Majelis Gereja, anggota jemaat, tu mangka umpana'ta'i la iatonna lan kamasakian te to memboko' lan lu rumah sakit, sae lako ka'tunna angin dio pudukna landa' sae lako te attu totemo. Kikua jomai keluarga lako Bapak Pendeta sisola Majelis Gereja Jemaat Sion Malimbong, kikua kurre sumanga'. Iatu diona kamara'tasammi umpogau'i tu pa'pakatana lan mai sura' madatunna Puang Matua lako kami mintu' keluarga, dikua dennopa ullendui tu pa'pakatana mulai jomai ka'tunna angin di pudukna te siulu' to matuanta, kikua lako kaleta sola nasang, kurre sumanga', anna tontongmora Puang Matua umpassakekomi lan tugas keallo kebongi. Kurre sumanga' duka lako to ma'parenta lalanna te Lembang Kole Sawangan, sia bu'tunna dio ba'tu pira-pira inan tingkat kecamatan, tu mangka umbengkanni tu attu, tanai sisola la umpalumpunni batang rabukna te dipotomatuanna, diposulu'na, dipoindo'na, dikua dennopa na iate diona partisipasi tu miparampo lako keluarga ullendui attu sia pa'tangngaran, kikua kurre sumanga' lako Bapak Kepala Lembang sisola aparatna lan te Lembang Kole Sawangan. Ma'kurre sumanga' dukakan lako kita mintu' massola nasang. Lu jomai mintu' keluarga patomalinna, tanda kairi, tanda kanan. Tu mangka ussisolangkan umpa'tangngaranni iate diona la umpalumpunni te batang rabukna dipotomatuanna. Mintu'na tu bantuanta lako kaleki la ullendui pa'tangngaran, pa'barang-barangan, kano'koran, kikua kurre sumanga' lako kaleta massola nasang. Dennopa na iatu kamaturu-turuan tarampo ussisolangkan mulai jo mai ka'tunna angin dipudukna te sunu'ta. Kikua lako kaleta, na Puang Matua mora tu umpabala'i lako tondon to ba'tangta massola nasang. Lako duka sulu'ku lan te tondok, tu mangka ussisolangkan unggaragai te ongan-ongan tu tanai sola nasang. Tae' tu apa la kipabalaranni lako batang kaleta, sangadinna tontong la kisorong lako olona Puang Matua, anna Puang Matua mora tu umpasundunni lako batang kaleta, iatu diona ma'rupa-rupa bantuanta ullendui kita lan te tondok. Dennopa sitarru'na iate kita lan tondok, la tontong bangki' misa', la umpogau'i tu pengkarangan susitu mangka takarang massola nasang. Ten duka to kikua lako kaleta ullendui te kano'koranta, tang kikemba la umpokadai tu tang nalambi'na tangnga'ta, kekurangan-kekurangan. Tatiro kalena bami, tang kissa'mo la umpokada simisa'-misa'i, belanna iake kitiro te tanai sola nasang, budaki' bai takua lan penaanta tang susi-susi tu lanna tangnga'ta, apa ko iamoto tu inanta sola nasangki', iamoto tu palandi'na keluarga, ta pasemelo bami rokko tangnga'ta, saba' kita kalenamo to tu untiroi kumua nang la susimo to, saba' anggemo to tu palambi'na keluarga. Iamoto kikuai, mohon maaf lako kita sola nasang, mulai jo mai masakinna te sulu'ta tomatuanta, sae lako attu totemo, buda liu tu bantuan-bantuan lako kalena, terutama lu jomai keluarga, secara khusus lako to balu. Apa ko iamoto tu palambi'na, secara khusus lan te attu totemo, denmiki' tu no'ko' jong lu padang. Sekali lagi, kami rumpun keluarga, kikua ma'kada lako kaleta, mohon maaf, dennopa na Puang Matua mora tu umpasundunni lako kaleta massola nasang. Kusanga iamoto tu kiparampo keluarga, dennopa na Puang Matua mora tu tontong umpassakkeki' massola nasang. Kusanga iamoto tu kiparampo, kurre sumanga', dennopa na Puang Matua tu umpassakkeki' massola nasang. Kurre sumanga'. Teman-teman, saat ini DLP Toraja Channel sedang berada di Kole, di rumah almarhumah Mursialiku. Silakan, silakan. Lama sembahyang padahal. Iya, mukkun mupori. Lima siari aku ma'pori, tania puduk tu la ma'pori. Jadi mukkun mupori. Mari kita mendengarkan petunjuk hidup baru. Aku akan memberikan kepadamu harta benda yang terpendam dan harta kekayaan yang tersembunyi, supaya engkau tahu bahwa Akulah Tuhan, Allah Israel, yang memanggil engkau dengan namamu. Tenanglah kini hatiku, Tuhan memimpin langkahku. Tenanglah kini hatiku, Pemimpinku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Di malam yang gelap benar, di taman indah dan segar. Di taufan dan di laut tenang. Tetap tanganku dipegang. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Mari kita berdoa. Kami sudah siap untuk mengantar jenazah saudara kami ke pekuburan tempat ia beristirahat menunggu kedatangan-Mu, Tuhan, kedua kali. Kami mohon Engkau jaga, peliharakan kami, lindungi kami, jauhkan dari mara bahaya. Dan ketika penguburan selesai, kami semua masing-masing akan kembali ke tempat jauh dan dekat. Lindungi kami bersama-sama di dalam kasih sayang-Mu, supaya kami pulang dengan damai dari Tuhan sendiri. Dalam nama Tuhan Yesus, kami lepaskan jenazah saudara kami. Amin. Saudara-saudara, pergilah dengan meyakini bahwa Tuhan telah merancang sesuatu yang baik bagimu, yaitu rancangan damai sejahtera, dan akan selalu menuntun untuk hidup dalam rancangan tersebut. Arahkanlah hatimu dan terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Inginkah kau ikut Tuhan? Pikul salib. Inginkah kau ikut Tuhan, pikul salib. Jangan bimbang, jangan sungkan, ikut tabib. Pikullah salibmu saja, ikut terus. Lihatlah mahkota Raja Agung Kudus. Apa pun kesusahanmu, apa pun kesusahanmu. Saudara-saudara, pergilah, antarlah saudara kita dengan kasih dan damai dalam Tuhan. Silakan pergi. Besertamu. Lako anakku siulu' to mangura, ta bulle meloi. Pela, pela bangmi. Kasih paham sola nasang. Ikut terus, lihatlah mahkota raja agung kudus. Ya. Pira pa te bunga inde? Ya, kita sekolah minggu. Mana Ica? Ayo, Pak. Apa, Pak? Oh, sekolah minggu. Terima kasih teman-teman telah menonton penguburan almarhumah Nursia Liku yang dilaksanakan pada hari Selasa, 24 Oktober 2023 di Kole, Lembang Kole Sawangan, Kecamatan Malimbong Balepe,